je Bharatiya Janata Party aphan vote jong je pinta itum Oronodo poisa ta longi PM Kisan ta longboji na pen hem suta longi pu hala soputa Sorkar kembang non ma thalo non bangke ang ton Oronodo abana kimita thanjak non bangke puthon bangke letum dak pini apoma kimi longpo na senang letum phir ablang po na pen kedam tang bangke nilitum totally administrative fancy pilong komane asa komane DC along mensa form pilong amasi pray bangke dak elitum opposition atom tanang long dundu sitanon ke Sorkar atom ta kedam tang elitum soceng adang pray dim opposition tum ke et penajok non bangke methang Sorkar atom ta chesik konsi non bangke elitum party assistant menteri dam nang koklo lasi non dak tamen nang litum aport hek la bangke dak pho dokumen nang ji nang litum isi bangke ration card isi bangke Aadhaar card nang po voter ID nang po mobile number nang po lapen bank passbook lapen house number lapen moda karo isi nang karju tu do Korea atum ta Oronodo longi ma lasi ration card ne do plate ne pinang kok po Korea atum manta athya pok do kok phola tum ta son da ka do keddo ko be thilot pulote a family member atum ta long jima la bangke apply longi athya la ration card long amen do nang kok po da suppose nili pa bang long si islam lo ma ration card do ta avedar lo pulote hala member do pote nang ni apply do lo la pelis isi asanga card long pen bang ko ansi Oronodo apply la bangke non matke isi ration card long ke bang photok po bang la sobar sai bang avela sita iliktum bang hemprek eti apot hemprek do we katum plote house number da do plote la house number bang belegi apot kai apply don dat sigame ate form bang kai apply la non ko kurban las lo la ho kurban philo plote honibar ke ni tum final po online thapo par bang ke puisa ta thapon phit po aposi don tum kai apply don da no mo hadak ni tum chingwai po mo chingwai chok plote elitum ko paira da po long rapet po la sila dokumen na bang ta nang tum pini pena xerox pen pacat ona po mane komane bang sok pam ching khanau la mu sok chirim lepti Oronodo form firam po bote mo long medana lata solam lo la pen passport photo nangi passport photo bang mi mucho chupa bondo no puisa ta kilut chache ji mane nasi akapregalam tha de lo lama na bang ni prangyong tha de lo apot lasinon ke bang yan bang kelitum kedam tang lo non bang kelitum dak am bilong PS tame puthot BJP ka pahaya pan itum sonak takit Sorkar ban sikin skim kilong dun eje pan itum bang putin dak kap tiram na po kedam tang na ilitum Oronodo ya bang pu tum ansi BJP jok urade dakta bang paroi ni bang paroi na phok het sing rong par ake hai penalang litum rong arlo kedam pen rat phan kapomang hu mate ka chubai alam alang li ke than dam pangcheng lo alang li a video clip samata do la pen alang la video clips ka upload atum do menan BJP atum hala dak alang li kaning je tengela henlo je BJP aphan vote jok jete Oronodo scheme puno kapreka scheme puno non ifrang pen ke long lilu polam salang li jong ke dam tang apor hud bangke Oronodo long bom ta kapreka a party fancy vote jok bom polam salang le tum ning je pon lasi labang so ason ka ve alam alang li kaning je det bangke nili tum alang li phan mang hu memelo alang li so cheng long inut elected MSC landa kalilang BJP pen marlo ruling party lo sida me pinia ni alang li rat phan ke flak ke beng alam salang li ning je pon rong lo pinili tum kaduk weda chini Oronodo ya scheme lake state government pen a sponsor scheme state government pen kasemara scheme te state government ronde hada komad lo hala government ke komad lo government ke deng hut ko pilo semi ke deng ke rat phan ki duk ke la ki thi ki bi ki thi sar pi sar saru atum phan da me ke lang ka paching barji polam se tum semi ke deng lo ke piniar ni itum la bang so scheme ada kar beng lo itum pilo ke thek long ke lake alang tum ruling party do an do mansi kache ronji kache thakji hala bang so sai salang tum ke claim pan bor il
lasi het sing rong par pan nilitum condemn lo lapen nilitum isiat ham pachining tung Dr. Himanta Biswa Sarma Chief Minister paname nilitum pachining tung jong si Orunroya scheme jong si Karbi Anglong long na implement ji belum tahu lada ke parti lampen BJP apan picot ji pugada nang claim long le kedam tang por hutame state sponsored scheme upot si state belum tang te agency ke DC lo DC atum si kopine asa atum pen kadu ko pen labang so form keron kadu ko ka fill up asai dame deng pon lo polam dame lang dum paklang lo lapen claim bom lo halake mesen lo pot si beneficiary ke long vek nahi atum antame ke dam tang atum ke long pon lo non alang litum akimi BJP pan vote jot nahi potum pan si hala abana tum pan anke han etsi non akimi fresh ke jogi pu labang solam ke paklang ke lake nilitum condemn lo lapen chief minister pan dam nilitum labang solam nilitum paliji lo paliji lapen district administration westkar Banglong pan dam nilitum labang ke prabjin pen cetong dam pen si nilitum arjuji kopia por si administration pen dame la political party tum phanle a form pajir pen alang tum ka claim long asai claim take that ma bangke ni tum condemn ji la pen DC yong si Westkar Banglong DC yong si alang li a hok pet pen inside tek tip lang dang te DC asai hem long tame ni tum ka che song yi phanil tum hadak ington te la pen claim dam vek ji si ni tum pini la bangso a media hoi pen paklang pon lo la hen lo la son dak taksi dak ni lilong tame non minana tum do alang li tum tame orondo scheme tame ke long bong tum tame than pet sinon alang li tum han akimi pipon pe polam ta ningje pem lo ko pia lam ben sa akimi pipon pe polam tum ka ningje pon lo ma la ke BJP party ka leader pose alang tum han pipon pe polam ningje pon la sidak Westkar Banglong dede Kar Banglong atok anu a polling station tin tame alang li tum la busona size ke claim pon se bori pon Chinthong long son Hamren long son la penpu atumi het jong so cheng long son tame alang itum la son aron ria sai pen si klempon bom lo la sila ke rat phan ka pachar wojia phan party hian kapre ka party pen ka pachalang sledge phan atoya da ke klem bang ke nilitum la ke alang tuman condemn lo pinian ni tuliram rong hang le alang li toy noi alang li chu withdraw nang la bang so lamang ke alang li yong si MAC tum phan IM tum phan BJP tum man si Orondo scheme pichoning alang li si ke toy lo tang te tuliram rong hang tamela bang solam ke chibit drone rara theng no kali tang te rong ke dami lang tum sumkrungi busi non prang ne tum na tum phan